Дышԥаҟаз? Аҵара бзианы иҵон, ҳәарада, аха аҵара инаваргыланы, абри ахәыҷы дхәыҷны, убас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа ааирԥшуан, иҩызцәа реидкылара, ҳара иахьа иаҳзымхо. Дымхәыцӡакәа ацәажәара ҟаиҵаӡомызт, зны дхәыцуан, нас акәын данцәажәоз. Ишырҳәо еиԥш, бжьынтә дхәыцуан, знык иԥиҟон, абас дыҟан. Убри азыҳәаны сара снапы ахьынӡанаӡааӡо, сыбз ахьынӡанаӡааӡо, сизгәдуны сыбжьы исҭоит. Сшәыҳәоит шәаргьы, шәмаашьакәа, шәажә шәыбӷа дадҳәаланы, шырҳәо еиԥш, шәнеины ҳабжьы ҳрышәҭарц, шәыбжьы рышәҭарц абарҭ аҵеицәа, уара, иахаҵәҟьа иқәгылара аԥсуа ҵас. Еиҳабы диҿамԥаӡакәа, ианаамуҵәҟьоз ажәақәак иеиҳәогәышьон, ишԥаҟаиҵарыз, аха егьыс диҿамԥаӡакәа. Диҿамԥаӡакәаны аԥсуала иааӡашьа, иаԥсуара иҵас, есқьынагьы игәы иҭахәхәа иҭаҵаны иҟоу аҵеи иоуп ҳаԥхьа игылоу. Шәара абра иҟоу зегьы шәшизыразу здыруеит. Аха Анцәа ду убас иҳәааит, иҟалозар, аԥшьаҭыԥаҿ ҳгылоуп. Абри саб рыцҳа убас иҳәалон, уажә исиашамзаргьы ҟалап, аха Лыхны аизара дуқәа анымҩаԥысуа, Анцәа длыбааԥшны, иҵегь длаҟәны даҳхылаԥшуашәа сгәы иабоит ҳәа. Убас Анцәа ду длыбааԥшны, иҟалозар, даҳхылаԥшааит иахьа. Сара саԥҳәысуп азыҳәаны, сагьгәыӷуеит, аха хәыҷыкгьы сшәоит, аиаша шәасҳәап, анык лаҳасабала, андук лаҳасабала. Анцәа ду иҳәааит, ахьхьаҷаҳәа ныҳәак еиԥш абри ҳхаҳго. Иахаҳгагьы сгәаман. Адгәыр хәыҷы ҳәа уасҳәон уажәы, Адгәыр Амиран-иԥа. Ааи. Анцәа иџьшьаны, угәы шыцқьоу здыруеит. Убри угәыцқьара иумоу уара иузеиӷьхааит. Угәы иҭоу зегьы уахьӡо ҟалааит. Ҳабжьы уаҳҭап ҳәа сгәы иаанагоит, уаҵәы иудҳныҳәалап ҳәа сгәы иаанагоит, уаха, ну, абас аҭагылазаашьа ҟалааит.